Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Зынгӕ ахуыргонд Медойты Боболкъайы номыл паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Стыр педагог ӕмӕ гоймагыл ацӕ цы хӕст уыдаид 90 азы. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, университеты лектортӕ ӕмӕ чи зыдта, уыдон. Мысӕн изӕрмӕ бацыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Зынгӕ ирон ахуыргонд ӕмӕ педагог Медойты Боболка Георгийы чызг Ацӕз банысан кодтаид йӕ нӕуӕдзазы юбилей. Уый фӕдыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ иумиаг ӕвзагзонынады кафедрӕ бацӕттӕ кодта мысӕн изӕр. Изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри, ахуыргонды коллегӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Изӕр байгом Медойты Боболка царды нывтӕй. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, Медойты Боболка уыд диссаджы фӕлмӕн ӕмӕ уӕздан адӕймаг. Боболка Георгиевна одна из тех, которая меня поддержала, тогда молодого руководителя, и мне эта поддержка была просто необходима. Многое чего я не умел делать, и по многим вопросам я советовался именно с Боболкой Георгиевной. Она необыкновенная была женщина, она была миротворец, она многое сделала для осетинского языка, для пропаганды осетинского языка, для осетинской журналистики. И нам всем ее сильно не хватает. Ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд у егъау, банысан кодта йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли. Боболкайы хуызӕн адӕймагӕй фӕзӕгъынц, уӕздан ӕмӕ фӕлмӕн сылгоймаг. Уӕздан ӕмӕ фӕлмӕн сылгоймаг. Йӕ цӕстӕнгас, йе сныхас, йӕ сӕрвазылд. Ӕвӕццӕгӕн, алы алы хъуыддагы дӕр ӕмӕ дис уыцы фӕлмӕндзинад мӕнӕ ирон экраны куы кастыстӕм, уӕддӕр уыцы фӕлмӕндзинад мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр ӕнкъардта мӕ хатыди. Кӕй бӕргӕ афтӕ коитмӕ нӕ ирон ӕвзагы дӕсны адӕм бирӕ куы сӕриккой, фӕлӕ хъыгагӕн, хъыгагӕн сӕрд йӕхион кӕны, фӕлӕ афтӕ зӕгъын, цы адӕймагы сӕрд фӕбайын байдайы, адӕймагы кой куы нал кӕнынц, уӕд. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Боболкӕйӕн йӕ сӕрд ӕнустӕм уыди, уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзагы сыхаг бавӕрд ис Боболкӕйӕн. Уый ӕнустӕм ахуыр кӕнджысты, сомы фӕлтӕр, ӕмӕ кӕй зӕгъын йӕ ном арджысты, мӕ джурджысты стыр бузныг, йӕ чингуытӕ йын кӕсджысты ӕмӕ сӕхицӕн хорз хъуыдытӕ ӕмӕ хорз фӕндтӕ исджысты. Боболкайы коллегӕ университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Дзиццойты Юри ӕрдзырдта ахуыргонды цард ӕмӕ архайды тыххӕй. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ фидӕны ахуыргонд Зиулеты гуырдзиаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны раздӕр педагогон институты физико-математикон факультетмӕ. Ӕнтыстджынӕй сӕхгӕдта фыццаг курс, фӕлӕ йӕ йӕ хо Надя сразӕнгард кодта йӕ ахуыр ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы предметмӕ фӕивын. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Бубулкъа йӕ тыхтӕ радта мадӕлон ӕвзагмӕ. Институт каст фӕцис иттӕг хорз нысӕнттыл ӕмӕ уым райдыдта кусын. Уыцы иу рӕстӕджы кодта зонадон куыст дӕр. Бахъахъхъӕдта диссертаци, ссис филологон зонӕдты кандидат, стӕй доцент. 1900 фӕндзӕм азы йын радтой профессоры ном. Егъау у йе сфӕлдыстадон куыст дӕр. 200-ӕй фылдӕр сты йӕ зонадон уацтӕ ирон ӕвзаджы пунктуаци, фразеологи, орфографи, фонетикӕ ӕмӕ морфологийы фӕдыл. Рауагъта фондз ахуыргӕнӕн чиныджы. Нӕуӕдзӕм азты лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстон зонӕдты сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. У кады нысаны ордены кавалер, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. Дзиццойты Юрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕххуысхъуаг нӕ уагъта йӕ кӕстӕр коллегӕты дӕр. Топонимия куы уагътон, уӕд фӕхатыдтӕн ӕй, мӕнӕ Знауыры районы Уӕлитердӕгӕй ӕмӕ иннӕ рӕтты дӕр цъус афтӕ уӕлӕнгайгонд уыдысты фыст, мӕ бахатыдтӕ зӕгъын. Боболка Георгиевна, нӕй гӕнӕн ӕмӕ мын Уӕлиты топонимия дӕхӕдӕг ныффыссы. Куыннӕ дын, виппайды хъуыды дӕр ма кодта афтӕмӕй. Рацыдис иу мӕй ӕви мӕй мӕрдӕг нал хъуыды кӕнӕм, мӕ мӕм афтӕ мӕн ахӕм А4 форматыл ӕрбахаста лыстӕггай фыст, Уӕлиты топонимий дӕриддӕр уыдис сезонион мӕ чиныгмӕ хъусынц дыккаг томмӕ. Боболка Георгиевна йӕхӕдӕг схъомыл кодта тынг бирӕ фӕсивӕд. Уыдонӕн сӕ фылдӕр кусынц скъолаты сты ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сты ахуыргӕндтӕ. Уыдонӕй ис фысджытӕ дӕр, мӕнӕ нӕ фысджытӕн сӕ фылдӕр ам фесты. Уыдонӕй ис Хицауады кусджытӕ дӕр, парламенты кусджытӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын ноджыдӕр дыууӕ ныхасы йӕ удыхъӕды тыххӕй. Нӕ президент дӕр ӕй загъта, мӕнӕ Вадим Ботазович дӕр загъта, уӕздан адӕймаг. Уымӕй уӕздандӕр ӕз ын йӕ хъӕрӕй ныхас никуы фехъуыстон. Университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, профессор Плиты Гацыр йӕ раныхасы банысан кодта, Боболка бӕрзонд кӕй систа ирон ӕвзаджы кафедрӕйы ном. Уӕд мӕхӕдӕг Боболкайӕ ӕз зыдтон мады Куыд хъомылгӕнӕг, йӕ лексатыл уыйбӕрц тыхмӕхӕц кодта, мӕнӕн царды фӕндӕгтӕ амоныныл цас тыххӕц кодта. Мӕнӕ Юрий Альберты фырт ӕз Боболкайӕн йӕ цӕгатимӕ дӕр хорз зонгӕ уыдтӕн, мӕ йӕхи хӕдзарвӕндагимӕ дӕр, сӕ цӕххмӕ, сӕ къӕбӕримӕ дӕр. Ӕмӕ ӕцӕгмӕ кӕд исчи ӕцӕг ирон намысджын сылгоймагӕй фӕцарди, бӕргӕ уыди ӕмӕ сур куайтмӕ, йӕ нӕлазмӕ йӕхӕдӕг куы акӕсид. Бузныг ноджыдӕр, абон чи хъуыды кодта арфӕ кӕнынмӕ нӕ цуры бады Индира, уӕртӕ мӕ ныхмӕ бады Вадим, цавӕр хорздзинад радта. Медойты Боболка Георгийы чызг уыд комбӕстӕаргъ сылгоймаг, алкӕмӕн дӕр цӕвиттойнаг. Банысан кодта республикӕйы парламентон комитеты сӕрдар, журналист ӕмӕ фыссӕг Гӕбӕраты Юрий, зӕгъгӕ, ахӕм сылгоймаджы ном хъуамӕ зоной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Боболка уыдис комбӕстӕ Куыд ахуырадӕй ма бавзӕрдӕр, мӕ бирӕ сӕмӕдӕр. Бынтон ныффахсмӕ базыдтон, Уӕдмӕ дӕр ӕй зыдтон, уымӕй ӕмӕ Гӕбуты Мелитоны штатон бауыди. Бирӕ хорзӕнӕг ӕййӕфтон ӕз мӕ туг не стӕгы дӕр, нӕ фӕллӕгстон дӕр. Иунӕг чызг уыди нӕхицӕй Гӕбӕратӕй, мӕ йӕ сӕрамонд скъолайы къӕсӕрӕй никуы бахӕсти. Фӕлӕ мӕнӕ чърева ахуырадӕн ӕххизыдӕн исчи президмӕ писмо куы фыста, уӕддӕр ын мӕ бӕстӕмӕ фыссын кодта хъалон зӕгъгӕ, ахӕм нахуыр диссаджы интеллигентмӕ зондджын уыдис. Скъоламӕ никуы баст афтӕмӕй. Мӕ йӕ сӕрӕз кодтон Боболкайы комбӕсты сылгоймаг. Бирӕ сӕрӕй кӕмӕн ӕрфӕр йӕ удыгасӕй дӕр, мӕ йӕ мӕлӕты фӕстӕ дӕр мӕ сӕрды баззади иууыл идеалондӕр ирон сылгоймаг. Йӕ раздӕр куы бирӕ фӕкодтат мӕ сыхуызӕн фӕлмӕн Домгӕ кодта тынг, фӕлӕ афтӕ рӕсугъдӕй домдта, афтӕ уӕзданӕй дӕ домдта, мӕ дӕ нӕ фӕриссын кодтай, разӕнгард нӕ кодта. Зыдта уайдзӕф кӕнын дӕр, фӕлмӕн хъӕбыс кодтай. Мидбылхудгӕ дын уайдзӕф кодтай, ме иу фарсмӕ нӕ ферох кодтай. Историон зонӕдты кандидат Цыбырты Алексей бакаст академик, йӕ фыд Цыбырты Людвиджы фыстӕг, кӕцыйы уыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Цыбырты Алексей ма университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ иумиаг ӕвзагзонынады кафедрӕйӕн бакодта лӕвар дӕр. Сегодня я имею честь представлять Владикавказский научный центр, Центр скифо-аланских исследований и вот этот замечательный журнал, который называется «Нартомонга», главным редактором которого являюсь я, и редактором, ответственным выпускающим редактором которого является Юрий Альбертович Дзидзойкин, здесь присутствующий. Мы с ним посоветовались, большого совета не надо было держать, да, и в дар факультету латинской филологии мы бы хотели представить, подарить весь комплект журнала «Нартомонга», начиная с 2002 года, заканчивая последним номером, выпуском которого выпустили буквально на днях. Он вышел номер за 2018 год. Боболкайы чызг, университеты педагогикӕ ӕмӕ психологийы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Гӕбулты Индира бузныджы ныхӕстӕ загъта алкӕмӕн дӕр, кӕй ссардтой рӕстӕг ӕмӕ кӕй ӕрбацыдысты изӕрмӕ. Спасибо вам, что вы оценили. Она правда, даже уже последнюю неделю жизни она переживала только о том, кто будет читать историю осетинского языка. Шас студентам я разработала, у меня все есть. А всем вам большое спасибо, не буду задерживать ваше внимание, скажу, что приятно, конечно, когда вспоминаю ваших родных. И мне ее тоже не хватает, как и вам. Изӕрмӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, кӕй кусынц Медойты Боболкайы куыстытӕ иумиаг чиныгӕй рауадзыныл. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы байгом нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварады назбӕлас. Ногазон мадзал стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сывӕллӕттыл. Сӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай фылдӕр цы хъайтартӕ фӕцыдысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ног азмӕ театры бӕстыхай цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады назбӕлас. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны чи кусы ӕмӕ цӕры, уыдон нымӕцы не мбӕстӕгты сывӕллӕтты иу къорд дӕр, кӕцытӕ цин кодтой назбӕласыл. Сӕ чысыл зӕрдӕтӕ сын барухс кодтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Сывӕллӕтты цӕсгӕмттыл хъазыд цины стӕлфӕнтӕ, кафыдысты ӕмӕ зарыдысты аргъӕутты персонажтимӕ. Назбӕласмӕ ӕрбацӕуджытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ног 2019 азы ӕрбалӕуды цытӕн. Мы всегда с нетерпением ждали, ждем и будем ждать светлый праздник Нового года. И сегодня, пользуясь случаем, хочу вас поздравить с наступающим Новым годом, чтобы у вас было все хорошо, чтобы вас всегда радовали родители, ваши знакомые, друзья, чтобы в Новом году было все очень хорошо, вы сами не болели никогда. С Новым годом! Всего самого-самого хорошего! Уый фӕстӕ равдыстой бирӕ ӕмӕ руварс аргъауӕй инсценировкӕ. Сывӕллӕттӕм кастысты стыр цымыдис ӕмӕ райзӕрдӕ. Аргъӕутты персонажтыл афтӕ цин кодтой, ӕмӕ сӕ хъӕлдзӕг худтӕй байдзаг ӕнӕхъӕн зал. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ иннӕ азтӕм абаргӕ ацы аз назбӕласмӕ хуынд ӕрцыд фылдӕр сабитӕ. Уый та баст у фыццаджыдӕр сӕ уавӕртӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр сты, уыимӕ. Это посольское мероприятие проводится уже восьмой год к ряду, но впервые мы рады бесконечно тому, что это мероприятие проходит в только что принятом в эксплуатацию здании драматического театра. Великолепная атмосфера театра, такая красота, которая создана была в рамках инверс-программы, позволяет организовать больше, большое мероприятие. Мы в этом году пригласили в два раза больше детей, чем в предыдущие годы. Когда не было такой возможности, мы проводили эти праздники в первой школе Московском микрорайоне, в прошлом году в Чермене, потому что ожидали открытия. И эта мечта сбылась, и согласовал посол нас Марат Миронович эту тему проведения с президентом Южной Осетии Анатолием Ильичем Бибиловым. Вот и мы поэтому здесь проводим такое большое мероприятие. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой ног азон лӕвӕрттӕй дӕр. Нужны елки и Винни-Пух. И еще мне понравились подарки. Мне понравилась елка, Снегурочка, Дед Мороз. Мне дали подарок с Новым годом. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд елка, бирӕ хъазӕнтӕ фӕлӕ сыгъди театр дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Радтой мын подарок ӕмӕ зӕххӕй басудтӕн. Тынг мӕ фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ аргъӕуттӕ. Елка дӕр мӕ тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Назбӕлас алы сывӕллоны зӕрдӕй дӕр ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ стыр цины ӕнкъарӕнтӕ ног азы хӕдразмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Раздзогты организаци куыд кусдзӕн, уый фӕдыл дзырд цыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Ацы организацимӕ исдзысты фараст азӕй 14-азон кӕуыл цӕуы, уыцы ахуырдзауты. Сӕйраджыдӕр сӕ цайдагъ кӕндзысты ирон ӕгъдӕуттыл. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Монон хъомылады фӕдыл паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты организацийы раззагонтӕ, организацийы уӕнгтӕ уыдзысты фарастӕй 14-азон кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕ. Абон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны горӕт ӕмӕ районты скъолаты директортӕ сӕ хӕдивджытӕ хъомыладон фарстыты фӕдыл скъолаты координациты советы уӕнгтӕ ӕмӕ раздзогтимӕ фембӕлд уагътой министрады кусджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Арианнӕ. Материальное состояние нашего бюджета уже дает надежду на то, что организация как-то материально будет подкрепляться. Все это в положении тоже сказано. Обязанности на себя берет Министерство образования. И я абсолютно уверена, что она вот с этими обязательствами сама справится. К сожалению, сегодня найти какой-то материал, связанный с Мунх, с Арфарном, с Ирунахдалом, Одно дело, когда человек увлечен наукой, и он интересуется всеми источниками. Но нашим вожатым, нашим школам нужен обязательно материал, чтобы они не искали, а чтобы этот материал у них был. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой ацы организацийы фӕлгӕтты куыд хъӕуы кусын, уый фӕдыл. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Елиса йӕ раныхасы уӕлдай тынгдӕр банысан кодта, хистӕр фӕлтӕр, ома скъолайы директортӕ ӕмӕ раздзогтӕ сӕхӕдӕг фыццаджыдӕр кӕй хъуамӕ базонгӕ уой программӕимӕ, кӕцыйы куыст у ирон фарн, мон ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ сахуыр кӕнын. Организацийӕн ис хисӕрмагонд бур галстук, раздзогтӕ ард бахордтой, дарддӕр дӕр стыр куыст кӕй кӕндзысты ацы организацийы рӕнхъыты. Иумӕ размӕ! Ахуырады министр Гасситы Натали дӕр йӕхирдыгӕй арфӕ ракодта сывӕллӕтты организацийы раззагонтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад бацархайдзӕн, цӕмӕй организацийы уӕнгтӕн арӕзт ӕрцӕуа лагерь дӕр. Все с вами сегодня делаем историю, так как, а так же, как ее делали сотни и сотни ребят до нас. Очень бы хотелось пожелать всем, чтобы это трепетное отношение, которое у нас с вами было к пионерскому галстуку, осталось или стало больше галстуком уже организации «Раззагонты». Профессор Битарты Зоя стыр аргъ скодта республикӕйы ахӕм организаци баконд кӕй ӕрцыд, уымӕн. Стыр ныфс ис, нӕ фӕсивӕд ӕцӕгӕйдӕр сӕ къӕхтыл кӕй слӕудзысты. Мах ӕрмӕстдӕр стӕм тохмӕ цӕттӕ. Уый иттӕг хорз у, дӕхи бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ ма тохы цур ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ахуыр дӕр. Ӕмӕ уыцы ахуырдзинад чи у, уыдон ӕддӕмӕ ивылынц, ӕддӕмӕ цӕуынц. Махмӕ нал ыздӕхынц фӕстӕмӕ. Мӕ мах сидзӕрӕй зайӕм. Мӕнӕ ацы чиныг у Арвы дуар Цгъойты Хазбийы чиныг. Уый у ирон мифологийӕ. Куы кусат сымах ирон ӕгъдауы, куы кусат сымах ирон мон ӕмӕ фарныл, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр ацы чиныджы сӕр бахъӕудзӕни сымах. Ахӕм организацитӕ ӕнӕмӕнг сты, уымӕн ӕмӕ фадат дӕттынц рӕзгӕ фӕлтӕр ирон ӕгъдӕуттыл цайдагъ кӕнын сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, цӕмӕй сӕ фидӕны уой цӕвиттойнаг. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Горӕт Цхинвалы культурӕйы хӕдзар къуырисӕрӕй кусын райдайдзӕн ног бынаты, профцӕдисты бӕстыхайы. Нырмӕ горӕты культурӕйы хӕдзар архайдта къуындӕг уавӕрты. Горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц, цӕмӕй ма бакӕной музыкалон къордты дӕр. 24 числа декабря месяца 2018 года, буквально через 2 дня, состоится праздничный концерт, посвященный открытию теперь уже городского дома культуры. Это бывшее здание Совпрофа. Будут принимать участие народная артистка Алании, солистка Государственного эстрадного оркестра имени Кима Сванова Залина Дзахоева. Будет принимать участие всемирно известный молодой осетинский исполнитель Тимур Сланов. Приедет к нам тоже из Северной Осетии, он сейчас там находится. И будет также один из очень популярных молодых исполнителей R&B рэп Таха. Он тоже будет принимать участие. Ну и представители нашей эстрады Южной Осетии. Фӕбӕрӕг сты скъолаты иууыл хуыздӕр драмон къордтӕ. Ахуырдзауты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой зындгонд актертӕ ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Фестивалы хайадисджытӕй ӕнӕрӕвдыд ничи баззад. Иумиаг ахуырадон уагдӕтты хсӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд ирон драматургты фестуацмӕстӕм гӕсгӕ театралон аивӕдты фестиваль. Фестиваль уагъд ӕрцыд Ахуырад ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй монон хъомылады фӕдыл паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕры удварны райрӕзтӕн. Фестивал уагъд цыд дыууӕ къуырийы дӕргъы. Организацион комитет ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ цыдысты скъолатӕм ӕмӕ бынаты аргъ кодтой ахуырдзауты арӕхстдзинадӕн. Сӕвзӕрстой дзы авд иу курдиатджындӕр драмон къорды, кӕцытӕ уый фӕстӕ сӕ курдиат равдыстой театры сценӕйыл. Не я, говорит сумасшедший, а вот когда вы сделали сумасшедшим, когда вас связали и когда вы кричали, вот когда это и случилось. Да, она действительно сумасшедшая. Рӕзгӕ фӕлтӕры артистизм ӕмӕ зӕрдӕбын хъазт фӕцыд сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕмӕ. Сӕ рог змӕлд, аив дзырд ӕмӕ зӕрдӕбын хъазты ирд тӕлмӕнтӕй ӕлхӕдтой сценӕмӕкӕсджыты. Фӕлӕ иууыл хуыздӕртӕй дӕр ӕвзӕрст ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ. Ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты фыццӕгӕм ӕмӕ фарӕстӕм астӕуккаг скъолаты драмон къордтӕ. Дыккаг къӕпхӕны диплом лӕвӕрд ӕрцыд 11-ӕм астӕуккаг скъолайӕн. Фыццаг бынат бацахста гимназ Альбион ӕмӕ Гран-при та лӕвӕрд ӕрцыд 12-ӕм астӕуккаг скъолайы драмон къордӕн. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Я надеюсь, уважаемые, дорогие профессионалы, артисты, вы сегодня не испытываете чувство ревности к своей родной сцене. Потому что если на сцене и не профессионалы, то играют они профессионально, вкладывая в свою игру свою душу, свое понимание, свое мироощущение. И я думаю, сегодня наши ребята заслужили ваши громкие аплодисменты. И если сегодня мнение жюри не совпадет с мнением зала, это не значит, что каждый спектакль, который был сегодня показан, не заслуживает самых высоких похвал. Профессиональному жюри наша благодарность. Я знаю, что вам было очень сложно. Я знаю, что отобрать лучшего из лучших крайне сложно. И мы надеемся, что с каждым годом ваша задача будет усложняться, потому что все большее количество школ будет принимать участие, и профессионализм наших детей, он будет поражать и удивлять. Дзауы скъола-интернат ӕмӕ Цъинагары астӕуккаг скъолаты драмон къордтӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Чысиаты Динара, Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. 86 аздзыдӕй йӕ царды ахицӕн зынгӕ публицист, поэт, педагог, политик ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, парламенты цыппӕрӕм ӕрсидты депутат Бахъаты Нугзар. Поэты фыццаг чиныг мыхуыры рацыд 1957 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ фыссӕгӕн рацыд бирӕ чингуытӕ. Йӕ архайды тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ. Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой цхинвайлаг богалтӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цӕцӕны республикӕйы Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Адлан Вараевы номыл ӕппӕтуӕрӕсейон турниры. Хайад дзы райстой Цӕцӕн, Дагъыстан, Мӕхъӕл, Стъараполы край, Мӕскуыйы област, Санкт-Петербург, Астраханы областы богалтӕ, афтӕ ма Хъыргъыстаны минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Бестауты Андрейӕн. Уый бӕрӕг тыхджындӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй. Ерысты ӕртыккаг бынат та бацахста Зассеты Азӕмӕт. Уый та архайдта 92 килограмм уӕзы категорийы. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Коцты Тамерлан ӕмӕ Бекойты Азӕмӕт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг райгонд дӕн мӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй. Тыхджын турниры уыд. Акодтон дыууӕ богалы ӕмӕ дыууӕ дӕр рамбылдтой майдантӕ, банысан кодта тренер Коцты Тамерлан. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 5 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Махӕн дзурӕм хӕрзизӕр. Сымах та базонгӕ ут хӕрзаудӕн акци Бӕллицты фонтаны абоны уазджытимӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.